Ternyata kita nda taru, tapi anak bilang, "Mama, ini nange," tong da bilang. Apa itu? Ternyata butul-butul itu patung Sam Ratulangi so nyanda ada. Iyo, kang. Di Jalan Samrat sana, dang. So nyanda ada itu. Pokoknya dong so sulap, dang. Ele depe kaki so nyanda ada. So tapinda. Dong so angka satu kali sto. Dorang kata mo pinda di apa? Di Bandara Sam Ratulangi. Oh, kasiang. Kong kasiang tu patung itu bagimana, dang? Berarti, dang, tu jalang itu so bukan nama Jalan Sam Ratulangi, dang. Iyo, so jalang mantan Jalan Sam Ratulangi. So jalang patung diangkat. Baru bukan main kan, pe gaga tre tu. Itu jalang itu kan dia perlimaan. Tu dari torang lahir so ada di situ dia, kang. Bukan belum lahir, Retin. Masih di angan-angan. Masih papa deng mama masih rencanakan so ada tu. Mungkin katu ada pertimbangan-pertimbangan khusus to. Dong pinda di sana karena sesuai dengan torang pe nama bandara. Iya, iya, iya. Bandara Sam Ratulangi. Mar di situ Jalan Sam Ratulangi lagi. Mar kwa, Tin, kalau mo pinda, lebe bagus biar jo pigi beking jo kwa sana patong baru. Oh, begitu. Kiapa kong musti angka-angka le? Iyo to, apa tu sama. Mungkin dong mo bikin tugu laeng di situ, ta lia kwa dong da ada se keliling seng dang. Oh. Mungkin ada tugu yang dong mo bikin di situ, no? Kage le kembali kong patong kuda dari Pal 2 dong so se pinda situ. Nyanda mungkin Jalan Sam Ratulangi kong depe patong kuda. Hati-hati yang tong dua pe patung di situ. Mar mudah-mudahan jo kasiang ada. Dari ngana talalu banya protes, dong taru patung di situ, makanya. Bukan mau protes. Mungkin katu depe anggaran sama deng mo biking patong baru. Iyo to. Iyo. Kage le kembali depe anggaran berjut-jut, iyo to. Miliar depe anggaran. Oh, anggaran, M dang. 1,5 miliar tu ka berapa depe anggaran? Aduh, bukan main, mujur jo tu proyek da dapa itu. Depe pengusaha. Dia mangiris to. Iyo, sapa tau kasiang, mangiris. Sapa tau kasiang Utu boleh dapa biar cuma pasang tehel. Iyo, pe bilang patong, da bersyukur. Banyak orang bilang, dorang tu tadi malam Utu kan ada di perampatan. Kong? De, kong tu tamang-tamang bilang, "Tu man jo torang mo, torang bajalang kamari di taman, taman." Jadi ngoni bajalang Getsemani, taman Getsemani. God bless, ah. Ngomong Getsemani. God bless yang dibukakan. Kong sudah, kong dong bilang, "Aduh, ini kok berkat Baober, kiapa? Tu co ngana lia ke sana di bawah tu, Tugu Monas Tondano." Kiapa, ya? Tin, dorang so tanang akang bunga. Oh, iya? Iyo, tu hari kan rumpu-rumpu yang tidak berserakan. Yang tidak. Yang berserakan. Berserakan atau tidak? Kong tidak tertata dengan baik. Sekarang, Tin, so gaga skali. So pake lampu. Iya. Udah, udah. Tantu ngana baselfie di situ. Aduh, memang kasiang. Mar hati-hati orang baselfie di tu perampatan, banyak oto. Oh, iya. So, mar so gaga dang. So gaga, Tin. Iya, jadi kalau malam enak dang mo lia dang. Oma deng opa so berseri dorang pe muka. Iyo, lantaran kasiang so gaga dang. Malam, apalagi kalau malam, depe lampu, Tin, dorang sorot dari bawah. Oh, gaga, eh. Sampe depe di atas, bukang mas, mo dong so pake bintang. Nah, so gaga katu dia daripada kan banyak kan waktu di Baober lalu-lalu, masyarakat yang mengeluh, so pe gaga tere, so pe gaga tere, so cet. No, ini so gaga, mo apa le? So pake batu pualam, so pake lampu kumang ini, so ada bunga-bunga. No, ngoni kurang. Jadi so cantik dang. Kalau so bagitu, ngoni kasiang jangan merusak. Jaga dang. Jaga. Jangan bikin rusak. Bikin trotoar pake panutup besi dong angka tu besi. Iyo. Dong jual besi tua. Kasih ke sana peraturan. Iyo. Hukum, iyo to peraturan. Kalau, apa? Bunga ini ditanam bukan untuk dicabut. Iyo. Iyo, tau jo emak-emak. Kecuali ngana cabut kalau bunga bank.